Bonjour à tous i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas nastavljamo sa našim serijalom francuski na srpskom i prelazimo na lekciju broj 2. Danas ćemo se baviti nečim što muči skoro sve početnike, a to su glasovi van abecede. Naučit ćemo one magične kombinacije samoglasnika i aksente koji potpuno menjaju pravila igre i transformišu način na koji izgovaramo francuski reči. Ako želite da progovorite francuski sa samopouzdanjem, ostanite sa mnom. Krećemo odmah sa prvim delom, a to je spajanje vokala. U francuskom jeziku, kada se određeni samoglasni nađu jedan pored drugog, oni gube svoj pojedinačni zvuk i zajedno stvaraju jedan potpuno novi glas. Hajde da vidimo koje su te najvažnije kombinacije koje morate da znate. Prva je jedna od najčešćih kombinacija na koje ćete naići jesen slova AI i EI. Pravilo je super jednostavno. Kada ih vidite zajedno, čitate ih kao naše često otvoreno srpsko E. Pogledajmo primjere. Reč za kuću se piše M-A-I-S-O-N. Na francuskom M-A-I-S-O-N. Ali zbog ovog AI čitamo maison. Maison. Slično je i sa rečju za sneg, piše se sa EI ili na francuskom EI, a izgovaramo jednostavno neige. Neige. Znači, zaboravite AI ili EI, to je uvek samo jedno čisto E. Sada prelazimo na aksente, tačnije na ovaj simpatični šeširić koji često viđate iznad slova. On se zvanično zove accent circonflexe. Accent circonflexe. Jedna zanimljivost je istorički gledano da ovaj šeširić je zapravo zamenio slovo S koje se nekada davno pisalo u tim rečima. Pravopis reči se kroz istoriju menja u francuskom jeziku, pa tako kada su reči nekada sadržale slovo S nakon slova E, odnosno kada se pisalo ES, kao reči festa, Francuzi su onda vremenom odlučili da izbace to S i da umjesto njega dodaju aksenat circonflex, znači accent circonflex. To je šeširić iznad slovo E ili E na francuskom. Taj šeširić nam danas služi kao podsjetnik da u toj reči nekada davno iza slova E stajalo slovo S. Sada, kako to utiče na izgovor? Slovo E sa šeširićem se čita kao malo duže otvoreno E, dok se I čita potpuno obično, kao naše I. Na primjer, reč za praznik ili žurku je fête. Fête, koja se nekada pisala znači slično kao festa. A reč za ostrvo je île. Île. Sljedeći znak su dve tačke iznad vokala, što se na francuskom zove le tréma. Le tréma. Zapamtite, ove dve tačke menjaju sve. One služe kao znak upozorenja koji nam signalizira da ta dva samoglasnika ne smemo da spojimo, već moramo da ih pročitamo odvojeno. Pogledajte razliku. Za Božić kažemo Noël. Noël, gdje jasno čujemo i O i E. A reč za kukuruz je maïs. Maïs, gdje čitamo i A i I odvojeno. Très bien, odlično napredujemo. Sada prelazimo na drugi deo lekcije. Ovdje ćemo otkriti neke skrivene glasove i nastavke, tačnije specifične grupe saglasnika i onaj čuveni završetak I koji često buni ljude. Pogledajmo šta nas čeka. Prva na redu je magična grupa I. Glavno pravilo ovdje jeste da dva slova L potpuno gube svoj standardni izgovor i pretvaraju se u jedno mekano srpsko I ili J. Na primjer, reč za devojku ili čerku je na francuskom fille. Fille. Reč za porodicu famille. Famille. Naravno, kao i uvek u francuskom, imamo nekoliko važnih izuzetaka koje jednostavno moramo zapamtiti. U rečima ville, što znači grad, ville, također village,
village, što znači selo. Ili isto imamo mil, što znači 1000. Ovdje slovo L se čita potpuno normalno. Sljedeća kombinacija je pravo olakšanje za nas sa Balkana, a to je grupa GN. Kada vidite ova dva slova zajedno, nikako ih ne čitajte odvojeno. Francuzi kroz ovu kombinaciju dobijaju naš prelipi čisti glas nj. Pogledajte koliko je lako. Reč za planinu montagne. A piće za proslave champagne. Dakle, gn ili gn je uvek naše nj. Dolazimo do čuvenog glasa e. Ovo je verovatno jedan od najprepoznatijih zvukova koji francuskom daju onaj njegov specifičan šarm. Najlakši način da ga savladate jeste da se setite onog našeg muklog zvuka e koji ispustimo kada se zamislimo ili oklevamo. Međutim, trik je u obliku usana. Namestite usta kao da želite da kažete o, ali kroz njih pokušajte da izgovarate e. Hajde da probamo kroz primjere. Reč za srećan je heureux. A reč za igre je ž. Probajte sami, ključ je u vežbi i skupljenim usnama. Sada imamo dve važne dodatne grupe. Prvo, grupa OU ili OU predstavlja naše čisto obično slovo U. Možda znate da se samo slovo U u francuskom izgovara specifično, sa napučenim usnama, ali čim ispred njega stoji O, sve postaje lakše i čitamo ga kao obično U. Najbolji primjer je riječ koju svi znate, bonjour. Druga grupa je CH. Ovdje odmah zaboravite na engleski jezik i njihov č. U francuskom se CH skoro uvijek čita mekano, kao naše slovo š. Tako da je reč za mačku jednostavno ša. A reč za čokoladu je šokola. Lako, zar ne? Sada, ajde da pogledamo kako se ponašaju završnici i na ET ili ETTE, kad je ženski rod. Kada se reč završava na ET, što je obično za muški rod, to čitamo kao jedno kratko zatvoreno E, dok se posljedno slovo T uopšte ne čuje. Na primjer, reč za piletinu poulet. Sa druge strane, kada imamo nastavak ETTE ili EDTE, dupla slova uvijek otvaraju vokal ispred sebe, pa ovo čitamo jasno i glasno kao et. Na primjer, reč za bicikl na francuskom je bicyclette. Sljedeća lekcija u francuskom stilu pisanja. Oni prosto obožavaju da napišu gomilu slova, a da na kraju izgovore samo jedan jedini zvuk. Savršen primjer za to su kombinacije AU ili EAU. Kad god vidite ove trijade ili parove slova, u glavi ih odmah zamenite našim običnim čistim slovom O. Na primjer, reč za vodu se piše EAU, a izgovara se bukvalno samo kao jedno kratko O. Brod se piše BATEAU, a čita se bato. Čak i reč za restoran se piše sa AU u sredini, pa je čitamo prosto restaurant. Prelazimo na kombinaciju OI, koja je verovatno jedna od najvećih zamki za sve koji tek počinju da uče jezik. Iako na papiru jasno vidite slovo O i I, to se uvek, bez izuzetka, izgovara kao naše wa ili blago va. Pogledajte ove osnove zamenice. Reč za ja, M-O-I ili M-O-I, čita se moi. Reč za ti,
T-O-I čita se toi, toi. A prelepa reč za zvezdu, E accent aigu T-O-I-L-E, izgovara se kao étoile, étoile. Zapamtite ovo pravilo i zvučit ćete mnogo prirodnije. Sada malo gramatike i izgovora kroz glagolske završetke er i ez. Kada imamo pravilne glagole koji se završavaju na er, to er na kraju se nikada, ali nikada ne čuje, a ceo nastavak zvuči kao zatvoreno e. Na primjer, glagol govoriti P-A-R-L-E-R čitamo kao parler, parler. Potpuno isto pravilo važi i za nastavak ez, koji koristimo kada nekome persiramo ili se obraćamo grupi ljudi. Znači, P-A-R-L-E-Z se također čita parler, parler. Zvuči ludo, ali u živom govoru oba načina zvuče apsolutno identično. Treća stanica su grupe QU i GU. Ovdje imamo jedno super pravilo. Slovo U je u ovim kombinacijama zapravo samo običan ukras na papiru i uopšte se ne čita. Kada vidite QU, čitate ga jednostavno kao čisto srpsko K, K. Reč za pitanje postaje question, question. A reč za ko je na francuskom qui, qui. Potpuno ista stvar je sa GU. Slovo U ignorišemo. Ono je tu samo da bi slovo G ostalo tvrdo. Zato reč za gitaru se čita gitar, gitar. A reč za rat guerre, guerre. Od sada prelazimo na apsolutnu krunu francuskog izgovora. To su magični nazalni glasovi, odnosno oni čuveni zvonki glasovi koji se izgovaraju kroz nos. Danas ćemo naučiti kako da pravilno pevate kroz nos i zvučite kao pravi Parižani. Spremite se, ovo je ključni deo. Prva grupa nazala su kombinacije ON i OM. Glavno pravilo kod svih nazala jeste da slovo N ili M na kraju ne smete da izgovorite jasno i čisto. Umjesto toga, vi zapravo izgovarate vokal O, ali tako što vazduh svesno usmeravate kroz nos. Hajde da probamo zajedno kroz primjere. Reč za dobro je bon, ali ne kažemo bon sa jasnim N, nego bon, bon. Reč za ime je non, non. Francuski ne se izgovara isto, ali samo što na kraju umjesto M ima N. I čuvena reč za izvinjenje, što svi znamo, je pardon, pardon. Čita se nazavno pardon. Čujete li tu razliku u nosu? Evo jedne fantastične olakšavajuće okolnosti. Sljedeće 4 kombinacije AN, AM, EN i EM, iako se pišu potpuno različito, u govoru zvuče apsolutno isto. Sve one daju jedan specifičan zvuk, takozvano nazalno A. Trik da ga dobijete jeste da otvorite usta kao da ćete reći obično slovo A, ali zvuk opet pošaljete direktno u nos. Pogledajte primjer. Reč za mamu, mamo, mamo. Čita se sa 2 nazala mamo. Reč za dete ima en i an, a čita se enfant, enfant. I naravno, svetski klasik, pecivo koji svi volimo, piše se C-R-O-I-S-S-A-N-T, a pravilno se čita croissant, croissant. Sa tim lepim nazalnim A na samom kraju. Posljednja grupa nazala su kombinacije sa slovom I. IN, IM, AIN i EIN. Ovdje imamo još jednu zanimljivu optičku varku. Iako na papiru vidite slovo I, ove grupe se zapravo izgovaraju kao nazalno E.
što je na francuskom un. Un. Na primjer, broj 20 se piše V-I-N-G-T, a čita se kratko nazalno vin. Vin. Kao vino, isto na francuskom, što se piše V-I-N, čita se također vin. Reč za ruku piše se M-A-I-N, a čitamo kao M. M. Reč za voz train. Train. Znači nema i, sve je to jedno lepo nosno e. Sada prelazimo na reči koje su nam vizualno jako bliske, jer su često potpuno iste kao u srpskom jeziku, ali se njihov izgovor na kraju drastično menja. Reč je o završecima sion, sa t ili s. Zlatno pravilo glasi je da potpuno zaboravite naše cion. U francuskom slovo t u ovom nastavku uvek prelazi u čisto slovo s, tako da sve čitamo kao sion. Pogledajte primjere. Naša informacija na francuskom se piše skoro isto, ali se izgovara information. A akcija postaje akcion. A televizija se čita kao televizion. Dakle, uvek mislite na sion ili zion. Približavamo se kraju sa grupama EL i E2LE. Ovdje imamo jedno super jednostavno pravilo. Bez obzira da li reč ima jedno L ili se završa na duplo LE, obe grupe se u govoru čitaju potpuno isto kao obično L. Jedina mala razlika je u tome što je na naše srpsko L prirodno malo tvrđe, dok je francusko L dosta mekše i otmenije. Ali princip ostaje isti. Na primjer, reč za med je miel. A reč za lepu u ženskom rodu piše se sa duplim L, B-E-L-L-E, a čitamo je jednostavno belle. Za sam kraj, kako bismo utvrdili sve ovo što smo danas naučili, prelazimo na jedan brzi i veliki rezime. Napravili sam za vas ove praktične tabele koje možete da slikate ekranom i sačuvate za vežbu. Ajde da ponovimo zajedno na brzinu. AI i EI čitamo kao čisto srpsko E. ILLE postoje mekano I ili J. Čuveno ŽN nam daje naš glas nj. Kombinacija OU je obično srpsko U, dok se CH skoro uvijek čita kao Š. Odlično vam ide. U ovoj tabeli imamo rezime ostalih glasova i naših magičnih nazala. AU i EAU čitamo kao O. OI obavezno izgovaramo kao UA. I naši nazali ON, OM kao nosno O, što se čita AN, EN kao nosno A, što se čita ON. A grupisa I, odnosno IN, AIN, EIN kao i UN, daju nam nosno E, kao Završetak TION je naravno uvijek sion. To je to za našu današnju lekciju. Ako vam se dopao ovaj video, obavezno ostavite like, prijavite se na kanal subscribe i podelite video sa svima koji uče francuski. Također želim da vas podsjetim da organizujem grupne online časove za nivoe od A2 do B1+. Broj mjesta je ograničen, pa ako želite da učite direktno sa mnom u snajnoj atmosferi, rezervišite svoje mjesto na mail francuski@gmail.com. Hvala vam na pažnji, vežbajte izgovor i vidimo se u sljedećem videu. Au revoir!